Bonjour et soyez les bienvenus dans une nouvelle leçon, page 80. Je comprends mon texte. أفهم نصي. Quel est le train le plus rapide? من هو أسرع قطار? Les trains à grande vitesse sont de plus en plus nombreux à circuler à travers les différents continents. Mais alors pourquoi le maglev chinois est présenté comme le train de service commercial le plus rapide du monde? القطارات الفائقة السرعة عديدة وتنتشر بكثرة في مختلف القارات، لكن لماذا الماغليف الصيني يعتبر كأسرع قطار في العالم وهو مخصص للخدمات التجارية؟ Tout simplement parce qu'il peut atteindre une vitesse de 431 km par heure. Le maglev relie l'aéroport de Pudong à la station de Longyong Road en 7 minutes 20 secondes pour un parcours de 30,5 km. Il se déplace au-dessus de son rail sans le toucher. C'est grâce à cette technologie qu'il peut atteindre des vitesses élevées. يعني بكل بساطة لأنه يستطيع الوصول إلى سرعة 431 كيلومتر في الساعة. الماغليف يربط بين مطار بيدونغ ومحطة لونغيونغ رود في 7 دقائق و20 ثانية لمسافة تقدر ب30.5 كيلومتر، وهو يتنقل عبر سكة حديدية دون ملامستها، وبفضل هذه التقنية يستطيع الوصول إلى سرعة عالية. De nombreux trains sont utilisés par les habitants des banlieues, autrement dit les gens qui habitent en dehors de la ville. Ils font la navette pour aller chaque jour travailler dans les grandes agglomérations. العديد من القطارات استعملت من مختلف الضواحي. بمعنى آخر الناس الذين يسكنون العديد من القطارات استعملت من سكان الضواحي الأخرى. بمعنى آخر يعني الناس الذين يسكنون خارج المدينة ويستعملونه للذهاب يوميا إلى عملهم في المدن الكبرى. Je vérifie ma compréhension du texte. Première question, comment se nomme le train présenté dans le texte? Le train présenté dans le texte se nomme le maglev. Dans quel pays circule-t-il? Il circule en Chine et relie l'aéroport de Pudong à la station de Longyong Road. D'après le texte, qui utilise ce moyen de locomotion? C'est les habitants des banlieues, autrement dit, les gens qui habitent en dehors de la ville, qui utilisent ce moyen de locomotion. Retrouve dans la partie explicative du texte la raison pour laquelle ce train est aussi rapide. La phrase qui explique la rapidité ou la raison de ce train qui est aussi rapide, c'est il se déplace au-dessus de son rail sans le toucher. Je retiens, le maglev est un train différent des autres trains. يعني الماغليف هو قطار يختلف عن القطارات الأخرى. Il n'utilise pas de roues. هو لا يستعمل العجلات. Grâce à la technologie développée par les Japonais depuis 1964, ce moyen de transport circule sur un seul rail sans être en contact avec le sol. يعني بفضل
التكنولوجيا المتطورة من طرف اليابانيين منذ سنة 1964. هذه الوسيلة للنقل تسير على سكة حديدية واحدة ودون ملامسة الأرض. نشوفوا le sais-tu. هل تعرف la définition et l'énumération sont des procédés explicatifs que tu connais déjà. À présent, tu vas utiliser la reformulation qui consiste à reprendre une explication en employant d'autres mots. يعني التعريف والتعديد هما وسيلتين شرحيتين كما تعرفنا سابقا. الآن سنتعرف على كلمة مصطلح جديد اللي هو la reformulation، يعني إعادة تشكيل أو تركيب التي تستعمل للشرح باستخدام كلمات أخرى. كما شفنا هنايا في النص شفنا autrement dit. عندنا كلمة autrement dit، هذه c'est une reformulation. هذه تشرح لنا ما جاء قبلها. ما معنى les habitants des banlieues؟ معناها c'est les gens qui habitent en dehors de la ville. يعني حب يشرح جملة بجملة أخرى. هنا نسميوها la reformulation، إعادة تشكيل للتوضيح أكثر. les habitants des banlieues يعني سكان الضواحي. ما معنى سكان الضواحي؟ بمعنى آخر هم الناس أو السكان والناس الذين يسكنون خارج المدينة. Merci de m'avoir écouté. On continue d'abord. On continue la page 81. Je m'entraîne à la lecture, أتدرب على القراءة. J'approfondis ma compréhension. Explique l'originalité du maglev chinois. C'est le train le plus rapide du monde. ما معنى maglev هذه chinois؟ معناها أسرع قطار في العالم. Quelle vitesse peut atteindre ce train à usage commercial؟ ما هي السرعة التي يستطيع الوصول إليها بأيزاج وهو ذو استخدام تجاري؟ Il peut atteindre une vitesse de 431 km par heure. En combien de temps parcourt-il 30,5 km؟ يعني ما هي المدة التي يقطع فيها 3.5 km؟ Il peut en 7 minutes et 20 secondes. Relève dans la dernière phrase du texte le mot équivalent à ville. يعني استخرج من الفقرة الأخيرة المعنى ولا الكلمات التي تعطينا نفس المعنى تاع la ville. عندنا les banlieues وعندنا agglomération. في الأخير عندنا j'en parle avec mes camarades. أتكلم مع أصدقائي. عندنا السؤال si tu devais voyager, quel moyen de transport choisirais-tu? Explique ton choix à tes camarades. يعني لو سافرت ما هي الوسيلة التي ستختارها؟ اشرح لزملائك هذا الاختيار. Alors, à titre d'exemple, si je devais voyager, je choisirais sans hésitation l'avion. لو سافرت سأختار بدون تردد الطائرة. Ce moyen, donc نعطي الشرح لماذا. Ce moyen de transport le plus rapide et confortable. On ne sera jamais coincé dans des embouteillages. Et j'admirais à travers la vitre les beaux paysages qui s'offrent à mes yeux. يعني هذه الوسيلة الأسرع والمريحة والتي بفضلها نتفادى السيركولاسيون ومن خلال النافذة
سأستمتع بالمناظر الخلابة التي تهدى إلى نظري. Je vous remercie de m'avoir écouté. À la prochaine.